guys, kita mau buka mobil yang ini. Wow, bagus ya guys. Mobilnya ini. Di sini apa ini? Oh, mobil yang bagus guys. Nih guys, mobilnya gede. Wow, bagus guys nih mobil. Kalian bisa lihat kacanya udah kelihatan gitu. Ini kacanya guys, ini mobil jeep yang dari Pasir ya guys, dari pantai. Nah, yang di sana itu yang mobil jelajah zaman ini juga sama nih mobilnya, tapi ke mobil balap ya guys. Ini mobil ini masuk dulu. Ini power panel ya guys, power panel. Terima kasih.